кем болмай тұр да шай береді де. Айта береміз. Айта бермегенде не аламын? Адам өзі қиналып жүргенде. Айта бермегенде аламын. Не себеппен келдіңіз Шымкентке? Сүк. Балам кейін көрсете алмады. Кісі кеттігім жоқ. Келін болса көріп, үй жай бар екен енді. Деген соғы мен де басқа проблема жоқ. Басқа талқылайтын мәселе жоқ па? Басқа проблема жоқ соғы. Келін болса мына қасықтарға ие болады. Бұйырса. Ал әкешім Асқар тауым, қош келдіңіз. Шаңырақ осы, үй осы, кеп тұрмын. Бәрі жақсы дейді. Келін болмай тұр да шай береді де. Айта береміз. Айта бермегенде не аламын? Адам өзі қиналып жүргенде. Айта бермегенде не аламын? Не себеппен келдіңіз Шымкентке? Сүк. Балам кейін көрсете алмады.